Dance together. Today is not problem. Today is for our town. And for everybody. Right? Okay. Yeah, thank you. If you want to know something, you can come here. Come with us. Teˇ g'aˇ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e chehˇ ve. Okay, thank you. Yaꞈ nyi g'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ, hk'aˬ hk'e k'ai te kuiˬ chehˇ a ve mehˍ le. hpaˍ kaꞈ nyiˇ toˆ shehˆ toˆ k'o yaꞈ nyi maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ sheˍ mehˍ le. Aˬ hk'e paˍ kaꞈ maˇ jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Awˬ ha hk'awꞈ paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ htawꞈ, hk'a dehꞈ htawꞈ leh, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve aˬ hk'e pawehˇ te ve chi hk'a dehꞈ nyi aˉ cawˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le taˍ maˇ hk'e leh hk'e maˇ g'a te aˉ ve ngaˬ hui hk'a chaw awˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Aˉ nyi hk'awꞈ mawˇ le ha lehˬ puiˉ jaˇ ve yaꞈ nyi hk'e chehˇ a sheˍ. Chaw mawˇ hk'a shehˍ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ ma shaˍ laꞈ ehˉ ma awˬ nyi paˍ Htawˇ meˍ leh hk'e ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve le. Kawˇ pehˇ chi awˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'aw k'ai taˍ tuˬ ve yoˬ. 2022 hk'awꞈ hk'awꞈ lehˬ g'a caˇ sheˍ le hk'awꞈ caˇ peuˬ aˉ leh. Ngaˬ hui shaˉ hk'oˆ maˇ caˇ sheˍ htaˇ ceh ngaˬ hui hk'a htaw kanˉ te a lawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ chawˇ paˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a pawehˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve chaw. Hpu lawˇ paˇ ma paˍ teˇ moˍ k'o nyi nyi le, maˇ tiˉ shiˍ maˇ cawˬ k'o maˇ tiˉ shiˍ chaw hkawˇ tawˇ kuiˬ ca yuˬ laˇ. Hpu lawˇ paˇ awˬ hk'a chehˇ ve maˬ chaw teˇ hpaˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve maˇ tiˉ maˇ cawˬ k'o chaw ca yuˬ laˇ sheˍ, chaw ca yuˬ leh teh piˇ laˇ. Maˇ tiˉ shiˍ beuꞈ taˇ laˇ ve g'a awˬ bon yaˇ ve yoˬ meh le. Ngaˬ hui hkeꞈ nyi ve kanˉ awˬ paˍ shaˍ yaˇ paˍ beuꞈ taˇ laˇ ve ceˇ. Yawˇ hk'aˬ htaꞈ lo chehˇ a naˍ maˇ g'a mawˬ taˍ sheˍ le. Yaꞈ nyi maˇ tiˉ shiˍ beuꞈ taˇ laˇ ve, iˉ kaˆ taˇ laˇ ve ngaˬ hui paw liꞈ meh liꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ nyi ha hpehˇ veuˬ leh awˬ taˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a dawˬ tuˬ ve le. Chi ve k'o teˇ kaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ hk'aˇ hk'e te dawˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ moˍ yawˇ ve a shaˍ yaˇ-oˬ. A tiꞈ puiˉ puiˉ a leh le. G'aˇ tcuh chehˇ ve mehˍ, g'aˇ tcuh ve yaꞈ nyi awˬ g'aˇ tcuh ve. Awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve yoˬ mehˍ le, awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve. Laiˉ suhˍ hk'aˬ laˇ ceˇ. maˍ daꞈ ve g'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ kaꞈ suhˍ hk'eˆ laˇ ve le, g'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'o suhˍ hpehˇ laˇ ve mehˍ le, suhˍ hpehˇ laˇ ve. Laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leh maˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. G'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ yoˬ, g'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ. Chaw maˇ jaˇ le, chaw maˇ jaˇ. Awˬ jaˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ jaˇ le, awˬ jaˇ awˬ kaꞈ k'oˆ nyi a ve maˇ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e paˍ pawehˇ te paˍ teˇ hpaˍ teˇ hk'e a shu yawˇ chehˇ kaꞈ chiˇ mvuh a laˇ sheˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw leh awˬ hk'e shawˉ shawˉ leh ngaˬ ve shawˉ shawˉ kawˆ yehˬ le ce, ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ teˇ ve kuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ga laˇ ve le. Oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ ga laˇ chehˇ ve pa, yawˇ awˬ bon uiˍ hkawˇ teˇ peuˬ yaw laˇ ceˇ, k'awꞈ saˇ saˇ hk'aw lo le. Teˇ hkui oˇ ve te ceˇ, shawˉ shawˉ laˬ leh naꞈ uˉ te maˍ laˇ te ve ceˇ le, hpehꞈ k'o nyi sheˍ mehˍ le. ครับ ก็ระหว่างที่เต้นสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวจะเต้นต่อเนาะ ครับผม ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นที G'aˇ tcuh hk'aˇ chehˇ a ve mehˍ le yaꞈ nyi. G'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ kaꞈ hk'e pawehˇ te kuiˬ chehˇ a ve le. ร่วมทุกปีนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาก็เป็นงานเล็กๆ เนาะ เพราะว่าด้วยความ เรื่องของโรคระบาด ที่สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ G'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ, g'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ. A pa teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e nawˬ mvuhˇ maˍ laˇ chehˇ ve. ขอบคุณนะครับ A po, chaw hk'a dehꞈ teˇ hk'e tcuhˉ meuˇ kaˆ, chaw tcuhˉ meuˇ kaˆ teˇ peuˬ. Teˇ hkui, chaw g'uiˬ laˬ leh awˬ naꞈ uˉ te a haꞈ k'oˆ leh le. ครับ ก็หวังว่าหน้านะครับ ก็จะมีงานที่ Laˇ hoꞈ maˇ daꞈ jaˇ. Laˇ teˇ daꞈ ve chaw maˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Laˇ hoꞈ maˇ kaꞈ daꞈ. ตำบลแม่ยาว บ้านห้วยหลวง แล้วก็พี่น้องชุมชนต่อไปครับ ครับผม โชคดีปีใหม่ทุกคนครับ Chi teˇ moˍ kaꞈ daꞈ jaˇ. Chi teˇ moˍ aˉ poꞈ g'a ve daꞈ jaˇ mehˍ, pawehˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ law. Laˇ hoꞈ maˇ, laˇ ve naˉ hoꞈ taˍ laˇ, hoꞈ taˍ, hoꞈ taˍ, yaꞈ luˇ hk'aˇ awˬ ceˇ hoꞈ taˍ hpawˇ le. Daꞈ jaˇ heˆ, nyi nyi sheˍ Laˇ hoꞈ maˇ mehˍ. Oˇ paˇ awˬ k'o, oˇ paˇ k'o, mvuhˇ nyi paˍ le, mvuhˇ nyi paˍ awˬ moˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e, pawehˇ lonˉ chi hui te g'a ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ le. Hk'e te leh neˉ hk'awꞈ hpawˇ awˬ bon kaꞈ le, pawehˇ lonˉ chi hui ve awˬ bon jaˇ ceˇ le. Hk'e te leh nawˬ hui teˇ hkui awˬ hk'e ตำบลแม่ยาว ve ceˇ hehˇ ve mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve naˉ neˬ ve nawˬ hui la ve hk'e te leh yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Teˇ hkui ceˇ ha mehˍ le, teˇ hkui k'awꞈ laiˉ suhˍ maˍ laˇ.